Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Бадра Гәынба аилацәажәара мҩаԥигеит ихаҭәаау афымцатә хыҵхырҭақәа рзы азакәан апроект иазкны. Амилаҭтә идеиа аныҟәгара арҿиаратә центр еиҿкаахоит аҵара аминистрраҿы. 100-ҩык аԥсуа ҿар Росмолодежи апрограммала Москва аҭаара алшара роуеит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аилацәажәара мҩаԥигеит ихаҭәаау афымцатә хыҵхырҭақәа рзы азакәан апроект иазкны. Уи аҟны иазааҭгылан апроект ахәҭа хадақәа, иамоу ахаҳара, атәыла аекономика ианаҭо анырра. Бадра Гәынба Ахада иусбарҭеи аминистрцәа реилазаареи рнапы ианиҵеит иҟоу ажәалагалақәа азгәаҭаны, азакәан апроект иҵегь аус адулара, анаҩс Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа анашьҭразы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ҳазҭоу ашықәс актәи азбжазы аусуратәы аҳәынҭқарра ахада изеиҭеиҳәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут. Ашықәс азбжа анҵәамҭазы аихшьаалақәа иҟарҵаз инарымаданы, аҭагылазаашьа, акриминогентә ҭагылазаашьа, амҩаҟны иҟоу аҭагылазаашьақәа ҳзеиҭашәҳәарц сшәыҳәоит. Анаҩс еиҿшәырԥшырц, иара динамикала иаҳҳәозар, ҵыԥх иҟаз аҭагылазаашьеи ашықәс азбжеи сынтәа излеиԥшым аҭагылазаашьа. Бадра Зураб-иԥа, абыржәы наскьа имҩаԥаҳгеит аихшьала ашықәс ҳазҭалаз, абри ашықәс абжа, убри иҳамоу алҵшәақәа ҳдырбоит, абри акриминогентә ҭагылазаашьа Аԥсны ҭышәынтәалара аганахь ихы рханы ишыҟоу. Уи адагьы, еиҳарак ахшыҩзышьҭра зыҟаҳҵо иахьа абри аԥхынтәи акурорттә сезон азыҳәан даараӡа ирацәаӡаны абри араионқәа иахьа аԥсшьацәа ахьыҟоу, убарҭ рҟынтә профилактикатә ус ҳаҿуп, ҳаҿуп аусура абри абџьартәи арылгара азыҳәан, изакәаныртәын иныҟәызго, абыржәы еиҭах иахәҭоу априказқәа сганахьала инарықәыршәаны аусура ацаҳҵоит. Иара убас Аԥсны Ахада имҩаԥигеит даҽа еиԥыларакгьы. Бадра Гәынбеи аҵарадырра аминистр Ханна Гәынԥҳаи аҵарадырраҿы аусқәа рҭагылазаашьеи ԥхьаҟатәи апланқәеи ирылацәажәеит. Ҳаҭыр зқәу Бадра Зураб-иԥа, ишыжәдыруа еиԥш, аҵарадырра ус аҿы еснагь уадаҩрақәак ыҟоуп, иҟамзар ҟалаӡом. Даара ашколқәа рхыԥхьаӡара, арҵаҩцәа, ахәыҷқәа, иҟоуп азҵаарақәа, инеиԥынкыланы акыр шықәса ҳарҵаҩцәа, ҳашкол хәыҷқәа ргәы иҵхо. Рызегьы ара акакала ҳарзааҭгыло ҳалагар ирацәахоит, аха абри узвысыр амуа азҵаарақәа иаҳҳәап, акыр шықәса ҵуеит агеографиа аԥара арҵаҩцәа ҳадызҵаалоижьҭеи, ҳара иахьа ашкол хәыҷқәа рҿы иаҳку ашәҟәы, иара иану аҵаки ахсаалақәеи иахьатәи аамҭа иақәшәаӡом, акы иажәхьеит, даара арҵаҩцәа ргәамҵуеит ари азҵаара. Шықәсқәак раԥхьа аусуратә гәыԥ азеиҿкааны ари ашәҟәы ҿыц аҭыжьразы иазырхиан, аха еиԥҟьарақәак ирхырҟьаны иахьа уажәраанӡа арҵаҩцәеи ахәыҷқәеи рҿынӡа абри ашәҟәы ҳазнамгаӡацт. Аха иара даара акрызҵазкуа, ҳаԥсуа ҳәынҭқарра агеографиа, аҵиаақәа, ашьхақәа аазырԥшуа маҭәароуп, убри аҟнытәи хаҭала, сыхьӡала, аҵара аминистрра, арҵаҩратә еилазаара зегьы ҳахьӡала абри азҵаара ахаҵгылара ашәҭарц азын ашәҟәы шәзааҳашьҭит, шәахаҵгыларазын аҳәара шәаҳҭоит. Ханна Владимир-иԥҳа, исоуит ари ашәҟәы, ари иацуп еиуеиԥшым ахарџь, иаҳҳәозар, 5 миллионк инареиҳаны, аха иара апроцесс аҵакы еилкааны, хымԥада ахаҵгылара азаҳуеит, ааигәа ари иаҭаху ахарџь азоуҳашьҭуеит. Ашкол аҿы иахьа аҭагылазаашьа, иашаны изгәашәҭеит, имариаӡам, уи аганахьала ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Арҵаҩратә еилазаара, иахьа ахәҷааӡара, аҵарадырра азҵаарақәа рызназго игылараны иҟоу абиԥара ҿыцқәа, уи рус даара иуадаҩуп, пату ҳзақәуп, сгәы иаанагоит аҳәынҭқарра ахьӡала иҳалшо зегьы наҳагӡап ҳәа. Убри аангьы иазгәасҭар исҭаху убриоуп, ашкол аҿы аҵарадырра азҵаара амацара акәымкәа, хымԥада еизырҳатәуп амилаҭ хдырра изызҳауа аҿар рҟны. Ижәдыруеит иара ҳкультура, иҳамоу аҭоурых, ҳажәлар ирымоу аҭоурых мырӡӡакәа иныҟәызгаша аҿар роуп. Иахьа убри азыҳәан аус адулатәуп, ирҭбаатәуп, ижәдыруеит, еиуеиԥшым азнеишьақәа ааҳарԥшуеит, уи аганахьала иаҭаху ахарџь ҳара иаҳшалоит аҳәынҭқарра ахьӡала, иҟаҵатәуп, еиҿкаатәуп аметодика, апрограмма, абарҭ азҵаарақәа, аидеологиатә азҵаарақәа, ҳҿар рхаҭарнакцәа рҟны акәаԥхара роурц, ҳара доуҳала ҭоурыхла иаҳтәышьҭроу иҵегьы аизырҳара, убри аганахьала адҵа шәысҭоит, ари аус ацклаԥшра азыжәларц рзы, хара имгаӡакәа, ас еиԥш иҟоу ажәлагалақәа аҳәынҭқарра ахада рышҟа иалашәгаларц. Аҩбатәи азҵаара хадароуп ҳәа изысыԥхьаӡоит, иахьа ижәдыруа абызшәа аҭагылазаашьа, иаҳдыруеит аԥсуа бызшәа ашколқәа рҿы аҵаратә процесс знапы алаку лымкаала ацклаԥшра раҳҭарц ҳҭахуп. Ижәдыруеит ибзиаӡаны ас еиԥш иҟоу апрограммақәа Аԥсны анҭыҵ еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿгьы абызшәа аиқәырхара азҵаараҟны изаларҵо, иашоуп ҳәа изысыԥхьаӡоит. Аԥсуа бызшәа дзырҵо абиԥара ҿыц иҵегьы ахаҵгылара раҳҭарц азы, дара ироуа ауалафахәы инаҵаны, даҽа 5000 мааҭ дара руалафахәы иацлартә еиԥш, уигьы еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа уажәы иаԥаҳҵоит, ас еиԥш алшара сентиабр 1 инаркны ироурц азы. Даҽа зҵаарак иазгәасҭарц исҭаху, аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәыргылара азҵаара ҳаналацәажәо, хра злоу зҵаароуп Аԥсны аҭоурых, аҿар реиҵааӡара аус аҟны арызнагара. Иахьа ишаҳдыруа еиԥш, Аԥсны аҭоурых хатә маҭәарны ахәбатәи акласс инаркны ашколқәа рҿы иҟаӡам. Уи даара гха дууп ҳәа изысыԥхьаӡоит, Харон Владимир-иԥа, адҵа шәымоуп, шәара шәколлегацәа ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ариашара. Иашаӡам, аҳәынҭқарра ҳаналацәажәо, аҳәынҭқарра аԥеиԥш ҳаналацәажәо, аҳәынҭқарра аҭоурых хатә маҭәарны ашколқәа рҿы ианыҟам. Убри аганахьала хара имгаӡакәа ажәалагалақәа азыҟашәҵа, цхыраагӡас иаҭаху аҳәынҭқарра аиҳабыра ахьӡала, иара знапы алаку академиа наук рганахьалоума, аҵарадырра аминистр роума, апедагогикатә институт аусзуҩцәа роума, абри азҵаара азҿлымҳара азыжәу шәеилацәажәа, хара имгаӡакәа арҭ азҵаарақәа аҭыԥ ақәҵаразы ажәалагалақәа ҟашәҵа. Иҭабуп, Бадра Зураб-иԥа, ишышәҳәаз еиԥш, аҵаратә процесс иахәҭакуп ааӡаратә елемент, арҭ еицымкәан аҟалашьа амаӡам. Даара акыр ҵуазаргьы ҟалап, аҭаацәаратә еилазаара рыбжьара, арҵаҩратә еилазаара рыбжьара ари азҵаара ақәҿыҭра ҳазыԥшуижьҭеи. Инаҵшьны иазгәасҭар сҭаху, аҵара процесси ааӡаратә процесси иахьырымоу ауадаҩрақәа абас иҳаракны аҳәынҭқарра ахадара аҿынӡа алацәажәара ҳара арҵаҩцәа ҭакԥхықәра ҷыда шҳаднаҵо. Аха егьа ус иҟазаргьы, ашколтә ԥсҭазаараҿы ахәыҷы ашкол даныҩнала инаркны ааӡаратә процесс ицуп. Ирҵаҩы, икласс анапхгаҩы, имаҭәартә рҵаҩы, ашкол ааӡаҩ дызусҭазаалак зегьы ирыцуп ааӡаратә процесс, аха ҳаихьымӡозар акәхап иахьа убри аҩыза азҵаара ҳажәлар, ҳауаажәлар рыбжьара иахьықәгылоу аҟнытәи. Иахьа аҳәынҭқарра алшарала ҳара иҳауазар аҭагылазаашьа хазы ҷыдалатәи ахылаԥшра, ацклаԥшра, адгылара аҭаразы, ишәҳәаз шәыдҵа аус адуланы иахьынӡаҳалшо, ааӡара, аԥсуара, амилаҭтә цәаҩа, амилаҭтә ҟазшьа, акультуратә милаҭтә код ҳахәыҷқәа ирылоу аӡыргара, аарыԥшра, ахҿыхара зырҳәо еиԥш, абри зегьы ҳахәыҷқәа рҿынӡа анагара, аҳәынҭқарратә идеологиа ашкол аҿы анагара ҳалҳаршароуп, аригьы зылшаша ашкол, аригьы зылшаша еиҭа арҵаҩы иакәхоит. Аԥсны аҭоурых азҵаара, Аԥсны аҭоурых арҵаҩцәа ари гәахәарала ирыдыркылоит, дара рыдагьы зегь гәахәарала иҳадаҳкылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны аҭоурых ала иалагоит аҳәынҭқарратә идеологиа. Ииашаҵәҟьаны ҳара ҳхатә хазы маҭәарны иҳамаӡам, ахәбатәи акласс инаркны еизаку аҭоурых иалагаланы иҳаман, ишышәҳәаз еиԥш, знапы алаку апедагогикатә институти ҳҵарауааи ҳҽеимаданы ашколтә программа ахәыҷы иқәра иақәшәо бызшәала иҩны ирызнаҳгартә еиԥш напы аҳаркуеит. Иаҳдыруеит ибзиаӡаны иахьа арҵаҩратә процесс анымҩаԥысуа акласстә напхгаҩцәа ирымоу ауадаҩрақәа. Даара иуадаҩуп дара рџьабаа, рус, рнапы злаку аус аҳәара ҟасҵоит, хара имгакәа хыԥхьаӡарала ашәҟәыла еиқәыршәаны ашәҟәы ҳахьӡала иаашәышьҭырц, хыԥхьаӡарала шаҟаҩ ыҟоу иахьа ироуа акласстә усуразы ауалафахәы инацны ҳазхәыцуеит арҭ акласстә напхгаҩцәа иҳалшо аҳәынҭқарра аганахьала иҵегь ахаҵгылара азаҳурц. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа дидикылеит жәларбжьаратәи акласс змоу Урыстәыла аспорт азҟаза, Европа ачемпион Харитон Агрба. Аԥсны анапхгара рыхьӡала иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аспортсмен абокс аҿиара аус аҿы илагалаз. Ҳара ҳзы гәахәара дууп ҳџьынџьуаҩ изныкымкәа жәларбжьаратәи атурнирқәа рҿы аиааира ахьааникыло, иҳәеит Беслан Бигәаа. Харитон Агрба атәыла анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит испорттә еихьӡарақәа ирырҭо ахәшьара ҳаракы азы. Амилаҭтә идеиа аныҟәгара аҿиарҭа ацентр еиҿкаахоит аҵара аминистрраҿы. Уи абзоурала Аԥсны ашколқәа, абыжьбатәи, аабатәи аклассқәа рҵаҩцәа аҵас, ақьабз, ахымҩаԥгашьа уҳәа амилаҭ ахаҿра зныԥшуа, аԥсуара иахәҭаку аҟазшьақәа аҿар рылааӡара иазкуп. Ацентр аусура аиҿкаашьа анаҩстәи анҵамҭаҿ. Изааӡари, зыда ԥсыхәа ҳхәарҭам аԥсуара астатус аҿар рыбжьара ахьызҳара ишаҿу азгәарҭахьеит ауаажәларра. Ари апроблема уажәы акәӡам ианцәырҵ. Саԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо ауаҩы аԥсуара ныҟәигозароуп. Уи ихшара ирылаиааӡароуп дшыхәыҷу инаркны. Аԥсны ашколқәа рҿы аԥсуара амаҭәар алагалара азҵаара ықәгылоижьҭеи ҳҳәынҭқарраҿы кыр ҵуан. Убри алагьы ааигәа атәыла ахада иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны ашколқәа рҿы аус аулоит амилаҭтә идеиа аныҟәгара аҿиарҭа ацентр. Уи алагалахоит ԥсыуала ааӡаратә система ашьҭыхразы. Дарбанызаалак ашкол иалго ауаҩԥсы иаҳароуп, ибароуп изахьӡу ааӡара, изахьӡу ԥсуа ҵасла ахымҩаԥгашьа, изахьӡу аҭакԥхықәра, жәларык рыхьӡала џьара уаннеиуа, ҳәынҭқаррак ахьӡала акы анзыруго, убри аҭакԥхықәра ауаҩԥсы иеилкааразы ари ахьалаго ашкол аҿоуп. Ари аидеологиа ахы ахьыҵнахо хымԥада ашкол аҿоуп. Хьыс ҳарак ыҟоуп азоуп ҳара иахьа ари азҵаара ҳзалацәажәо. Еиҳа изхарада ҳәа алацәажәара уажәшьҭа иаԥсам ҳәа исыԥхьаӡоит. Избанзар, уи изхароу ҳахьынӡаишьҭаз ҳара абиԥарақәа ҳацәцеит. Амилаҭтә идеиа аныҟәгара аҿиарҭа ацентр еиҿкаахоит Аԥсны аҵара аминистрра аҩныҵҟа. Ацентр иалнаԥшаауеит ашколқәа рҿы аус зуло иҷыдоу арҵаҩцәа. Убри аан иҳәатәуп аурокқәа рҿы аԥсуара маҭәарк аҳасабала ишалагаламхо. Уи азы ахәыҷы ахәшьара аӡәгьы изықәиргылаӡом. Иара иаарту аурокк аҳасабала ауп ашкол хәыҷқәа ишрызнаргало. Аԥсуаа ирҳәоит, ҳаишьа абри акала дсыуандаз ҳәа уҳәо, убыс ауаҩы дҳааӡароуп, иаԥсуара дырны, иара убри аамҭа азыҳәан аамҭа дақәшәо. Абыжьбатәи, аабатәигьы машәыршәашақәа иалхӡам, абарҭ рышықәс, бжьаратә шықәс убыс иҟоуп, зны-зынлагьы еиҳа аус, иара ааӡара аганахьалагьы аус рыдуларагьы хәыҷык ахьанҭарақәагьы ацуп. Мчыбжьык ахь ҩынтә, иахьазыҳәан усоуп апрограмма еиҿаҳкаарц ҳгәы ишҭоу. Аурокқәа ирылагаанӡа ҳәа абри нулевые уроки ҳәа иҟоуп, нулевые уроки ҳәа. Убри иазгәаҭаны ашьжьымҭан ашкол аҿы ианнеилак, абри аганахьала аусура аиҿкаара. Аҿар рыбжьара аԥсыуала ааӡаратә система ашьҭыхразы ашколқәа рҿы иалагалахо аԥсуара ацентр абыжьбатәи аабатәи аклассқәа ирзырхоуп. Ацентр аус ацнаулоит аԥсуа культура ахәышҭаара ахьеизго музеик аҳасабала Мгәыӡырхәа ақыҭан еишкаау аетнопарк. Убасгьы аԥсуара ӡырызго амузеиқәеи аҟазацәеи ауааи адыԥхьалахоит. Иаарту аурокқәа мҩаԥыслоит атеориатәи апрактикатәи знеишьақәа рхархәарала. Идентичность ҳамҳәо ауаҩы ихы излаидыруа ҟазшьарбагақәа роуп. Сара саԥсыуоуп иҳәозар, ауаҩы ихы злаидыруа арбагақәа. Иара убри аамҭазы адунеи ду адашьашәалан иаҟаҵара. Аха итәыла, иԥсадгьыл азхьарԥшра иаҳа инарҵауланы. Анаҩсан, ари даара ҵакы ӷәӷәа змоу, иара убри аамҭазыҳәан иуадаҩу қәкуп иара. Ари амаҭәар зҭило рзы ԥхынгәы 21 инаркны иалагоит арзаҳалқәа рыдкылара Аԥсны аҵара аминистр аҟны. Иара иатәу асаит аҿы ихаурҭәар ҟалоит анкета. Анаҩс алахәылацәа рыбжьара аицлабра ҟалоит, имҩаԥыргоит аиҿцәажәарақәа. Абраҟа иҳәатәуп алахәыла занааҭла адырҵаҩымзаргьы шауа. Иҟалоит уи дҳақьымзар, мамзаргьы дҭоурыхҭҵааҩызар. Зегьы ирызку ԥсыуала дхәыцуазароуп, иԥсадгьыл бзиа ибозароуп, иара ихаҭа аԥсуара ныҟәгашьа дақәшәозароуп. Згәы мбылуа ари аидеиала, ихы инаркны ишьапаҿынӡа абри аидеиала дымбылуазар, иалҵӡом акагьы, илшароуп ахәыҷқәа рызнагара. Убри инашьҭаргыланы исҳәар исҭаху, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны ҳара ҳхәыҷқәа рзы иаатуеит еиуеиԥшым жәларбжьаратәи олимпиадақәа рхы рылархәразы, аусмҩаԥгатәқәа рхы рылархәразы. Аамҭақәак раԥхьа уаҩы зыҭагылазаашьа ҳара иҳамаӡамызт. Ари аҭагылазаашьа ҳара иҳазцәырнагоит ашәарагьы, избанзар адунеи ду уара уаныхәыҷха уахәаҽыр ҟалоит, аха убри ҟамларц азыҳәаны ҳара дҳааӡароуп цәаҩала, хәыцрала иаԥсыуоу ауаҩԥсы. Анҭыҵ данынҭыҵуа, иибо даланагало акәымкәа, иара ихатәы аӡыргара, ашьақәырӷәӷәара илшо. Убригьы дзааӡо, убригьы дныҟәызго анҭыҵ, абри ааӡара знапы ианаҳҵо ауаҩԥсы иакәхоит. Зыӡбахә ҳәоу ацентр аус ацнауеит аҵара аминистрра анапаҵаҟа иҟоу арҵаҩратә институт. Дара роуп атемақәа аурок цыԥхьаӡа иахысшараны иҟоу. Аԥсуара закәу ахәыҷқәа иреилзыркаауа, идзырҵало ацентр ахь ирыдыркылараны иҟоу ауаа руалафахәы еиҳа еиҳахоит ашкол арҵаҩ иуалафахәы аасҭа. Аҳәынҭқарра аиҳабы иҳадиҵеит ари хра злоу, ҷыдала ахылаԥшра зҭаху хырхарҭоуп ааӡара. Убри азоуп ари ахырхарҭа ҷыдалатәи ауалафахәы ззазыԥшаахо. Араҟагьы иазгәаҭоуп Урыстәыла аҳәынҭқарреи ҳареи ҳаимадара инақәыршәаны ауалафахәы залххоит. Араҟа иҟалоит Урыстәыла аҳәынҭқарра апрактика ҳхы иаҳархәароуп, избанзар, анапхгара дазыманшәалазароуп. Уи изын иаԥҵахоит акурсқәа ара Аԥсны, иара ирыдигало атематика дазааигәаны, ахәыҷқәа дырзааигәаны, рызнагара дақәшәартә еиԥш. Изымҩаԥгахоит апрактика Аԥсны анҭыҵ Артек абазаҿы, Сенежа абазаҿы, иаҳҳәап, абарҭ ахәыҷқәа аус рыдулараҿы, реидкылараҿы, рнапхгараҿы иаҭаху анапхгара азын ауаҩԥсы илааӡара ари зегь ҵалатәуп. Аԥсуара аҳра ахьауло, амилаҭтә идеиа аныҟәгара аҿиарҭа ацентр Аԥсны ашколқәа рҿы иалагалахоит иааиуа аҵарашықәс инаркны. Уажәнатә аиқәыршәара иаҿуп аԥсуа цәа зхоу аметодикатә знеишьақәа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 100-ҩык аԥсуа ҿар Росмолодежь апрограммала Москва аҭаара алшара роуеит. Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Логәуа иавтономтә икоммерциатәым аиҿкаара «Больше, чем путешествие» ахаҭарнакцәа идикылеит. Аиԥылараҿы апрограмма аусушьа иазааҭгылеит аусмҩаԥгатә иалахәын аҿареи аспорти рызҵаатәқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак аусзуҩцәа. «Больше, чем путешествие» Урыстәыла аҩныҵҟа аинтерес зҵоу аныҟәарақәа еиҿызкаауа программоуп. Уи иабзоураны 275 нызқьҩык хәыҷи дуи аҭыԥ ԥшӡаррақәеи аҭоурыхтә ҭыԥқәеи ирҭаахьеит. Еиҳаракгьы 18 шықәса инаркны 30 шықәса рҿынӡа зхыҵуа роуп апроект зҽалазырхәуа. Иара ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит ҳтәылаҟны аимадарақәа реихаҳареи аусеицуреи ишазыхиоу. У нас программа развивается по нескольким направлениям. Это и наши классические полезные Путешествия гражданско-патриотической направленности и походное движение, и наши проводники смыслов, экскурсоводы, и, собственно, целый ряд событийных мероприятий, которые формируют у молодого поколения желание к самостоятельным путешествиям. Все эти треки мы обсудили с коллегами, передали наши предложения. В ближайшее время получим обратную связь и сможем перейти уже к конкретным практическим действиям. Пока мы находимся на этапе переговорного процесса, собственно, мы точно предлагаем нашу экспертизу, наши механики, все методические наработки, которые у нас есть в рамках нашего тематического направления. Пока мы в стадии проектирования совместных действий. Акультура, аҟазара, аспорт, анаплакра, абизнес, аҭҵаарадырра, ааглыхра, атехнологиақәа уҳәа аныҟәарақәа ртематика беиоуп. Апрограмма Акремлтәи аԥсшьара мшқәа аҳәаа иҭагӡаны аԥсуа ҿар ҭагалан Москва аҭааразы алшарақәа рзаԥҵахоит ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Предполагает посещение Москвы, Коломны, Серпухова, Зарайска. Это такие древние русские города, обладатели крепостных сооружений, защитных, оборонительных. Вот, поэтому программа очень интересная, в том числе она содержит блок мероприятий, посвященных 80-летию Победы в Великой Отечественной войне. В частности, будет интеграция у нас с Музеем Победы в проект «Лица Победы». Это когда участники могут разместить информацию о своих близких, которые повлияли на ход истории, имели существенный вклад в общую победу как на фронте, так и в тылу. Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Лагәуа иажәақәа рыла, апроект инанагӡо апрограммақәа жәпак рахьтә ҳтәылаҿы ахархәара зуҭаша ԥышә ыҟоуп. Есть интересные предложения, я за какие-то из них зацепился. Мне очень понравился, значит, такой проект, как семейный фестиваль, где люди с семьями приезжают. 2-3 дня они получают какие-то знания, а ещё 2 дня, допустим, проводят экскурсионные маршруты, им показывают и так далее. Мне кажется, это было бы интересно как для наших семей абхазских, так и, безусловно, сделать это отдельным событием, которое может привлечь дополнительно в межсезонье большое количество туристов, к чему мы хотим стремиться. Все лучшие практики, которые у них сегодня имеются, мы договорились о том, что они нам их отдадут, и мы, конечно, постараемся их реализовать на нашем уровне на территории Абхазии. Но в том числе коллеги говорят, что абсолютно нет никаких проблем, мы готовы к сотрудничеству, приезжать и даже вплоть до семинаров проводить. «Больше, чем путешествие» ахаҭарнакцәа ҳтәыла атуризм аминистрра анапхгара ааԥхьара рырҭеит Урыстәыла имҩаԥысуа афестивальқәа рхы рыладырхәырц. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абаза шәҟәыҩҩы Олег Етлухов ироман «Аԥсуаҩы» аекран ахь ицәыргахоит Урыстәыла акультура аминистрра ацхыраарала. Абри азы аинформациатә маҵзура «Спутник» ашҟа адырра ҟаиҵеит акинорежиссиор Инар Нарманиа. Аконкурс алахәхаразы 1000 инареиҳаны арзаҳалқәа нашьҭын. Ҳара адебиуттә кино асегмент аҿы ҳалахәын. Ас еиԥш иҟоу ацхыраара раԥхьаӡа акәны иҳауит. Ари зыбзоуроу Урыстәыла акультура аминистрра ауп, иҳәеит Нарманиа. Акиносахьа аметраж 90 минуҭ ыҟоуп, аҭыхрақәа азгәаҭоуп ҭагалан Аԥсни Ҟарачы-Черкесиеи. Ашәҟәыҩҩы Таиф Аџьба ипремиа аиуразы аконкурс рылаҳәоуп. Уи иранашьахоит ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи ирызку реиҳа аларҵәара зауз асахьаркыратә ҭҵаамҭақәа. Аконкурс ахь инашьҭызарц алшоит асахьаркыратә ҭҵаамҭақәа апоезиа, апроза, адраматургиа ржанр ала, 2022, 23, 24 шықәсқәа рзы акьыԥхь збаз. Аконкурс ахь ашәҟәқәа рыдыркылоит жьҭаарамза 17-нӡа. Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба адомино азы Мексика иаарту ачемпионат аҿы аиааира згаз Саид Ашәба дидикылеит. Аԥсны еизго акоманда адунеи аҿы зегь реиҳа иӷәӷәоу адомино асыҩцәа ирыцхәмаруан. Мехикотәи ачемпионат аҿы Аҟәа ақалақьтә еизара адепутат Саид Ашәба аиааира ааникылеит мастерс Мехико акатегориа ала. Ҭемыр Агрба адомино асраҿы Саид Ашәба иигаз аиааира идиныҳәалеит, изеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа, ианеишьеит аҳамҭа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанаклоит асабша, аухеи ашьыжьи амш бзиоуп, ахәылбыҽха ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, амҽыша, ақәаршҩы, адыд-мацәыс ацны. Уахынла 17-22, ҽынла 24-29 градус ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.